saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Mũno mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, yu twĩ saa 1:30 saa sya vaa Kenya, na nĩyavika ĩvinda ngũetee maũvoo ma maũndũ ala mekĩkie Ũkambanĩ na Kenya yonthe na nthĩ sya nza mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Twĩ matukũ 17 mweinĩ wa 11 mwakanĩ wa 2022. Watinda ata? Nĩtawa Stephen Mwema. Kalivu nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo, tũma ũtũmani mũkuvĩ kwĩsĩla 23915. Ambĩĩa na Ndeto TV, na ĩndĩ nthĩnĩ wa mũtandao wa Facebook nĩ Mũtongoi TV, Stephen Mwema, Director Mwema @MũtongoiTVKE, hashtag vilingi wa maũvoo kwĩsĩla mũtandaonĩ wa Twitter, na yu amba ũsisya amwe ma ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Ekali ma Mwingĩ measya ũsesei kũyingwa, aĩthi ma ngamĩla nĩmaetie thĩna na mena mavuti. Vatiele mĩthenya mĩvũthũ mũtiani wa KCPE wambĩĩe, amanyĩw'a nĩmaendee na kwĩyũmbany'a. Mũtumĩa wa myaka 90 easya mwĩsũkũũe nĩwathooisye kĩtheka kyake kũya Konza na nũkũthi mbee. Na andũ elĩ kũtiwa nĩ thayũ kũya Ruaka, Kiambu, ĩtina wa nyũmba ya ngolova yakwa kũomboka. Vilingi wa maũvoo. Nĩ mũvea mũno mwenda mũsyaĩĩsya nũndũ wa kũkwatĩanĩa naitũ. Sharon Wandinda nũkũnengeleelya maũvoo aa kwa nzĩa ya meko, na ĩndĩ twatĩanĩe mbaka mũthya wa vilingi wa maũvoo, na nenda twambĩĩsye na maũvoo maitũ kuma ngalĩko sya Mwingĩ kauntinĩ ya Kitui, vala atongoi kuma Mwingĩ kauntinĩ ĩno ya Kitui matongoew'e nĩ mũyumbe wa Mwingĩ ya ĩũlũ, Engineer Paul Nzengu, na Seneta mwoloote Beth Syengo makũlya maovisa ma ũsesei maikethĩwa na tei o na vanini na aĩthi ma ngamĩle ala kũvikĩa yu matanamba kwĩvetanga ithekanĩ ii, na yu aa elĩ maasya kana kĩla kũndũ nĩkuie na kwĩ nyeki, kwoou aĩthi aa ma ngamĩle nĩmaĩlĩte ũsyoka kwoo makathi kũĩthya ku, na maĩlĩte kwĩtĩkĩlw'a ĩngĩ kũsyoka ngalĩko ĩno ya Kitui. Na ĩndĩ Benjamin Mwaka nũkũtwambĩĩsya. Ĩvinda ya aĩthi ma ngamĩle ithekanĩ sya kaũntĩ ya Kitui yu nĩ ĩthelile, na yu nũndũ kwĩ mbua, nĩmaĩle ũsyoka kwoo makamanthe ũĩthyo na kwĩkala ku vate kwĩtĩkĩlw'a ĩngĩ kaũntĩnĩ ya Kitui o na vanini. Ũũ nĩ woni wa mũyumbe wa Mwingĩ ya ĩũlũ, Engineer Paul Nzengu, ũla ũkũweta vayaaĩsa kwĩthĩwa na vaita o na ũmwe wa kwĩtĩkĩlasya aĩthi aa ithekanĩ sya Kitui, nũndũ vayĩ sua o na ũmwe maaĩtha na ndaĩa kwa malĩ ya ene nthĩ ma Mwingĩ ya ĩũlũ na ilĩonĩ ũyumbe ila ingĩ syĩ kaũntĩnĩ ya Kitui. Ndio andũ amwe manaasya kana makomboethya itheka nĩmokwata kĩndũ, angĩ mothoosya ngaa, lakini ve vaita mwaũ wa ũthoosya ngaa syaku, lakini ũũsye mwana waku kana ũũsye mũtũi waku? Kwoou nyie ndonya ũkũlya kabisa kabisa, mbua nũndũ nĩyuie, andũ aa masyoka naku kwoo, vekatete mũndũ ũmathokya. Na ĩyo tũnaĩsye kĩkaonĩ kĩla tũnaĩ na RC kana kwambĩa oyu, ngamĩla syĩkasyoke ĩngĩ Mwingĩ North, unless ethĩa ikesa ũsyoka ve na makwatĩanĩo maseo, na ũkethĩa ngamĩla ethĩa nĩ sya mwaka, ũkethĩa syamanyĩka sya mwaka, kana ethĩa sya nzengũ syamanyĩka sya nzengũ, na siendete vaa. Nzengu eweta ena mũĩkĩĩo ũtongoi mwingĩ mweũ wa maofisa ma ũsesei kaũntĩnĩ ĩĩ nũkũkwatĩĩa ũĩkĩĩku ũthũkũminĩ wayo na kũkuthũa ngamĩla ila syĩthĩwa itialĩte oyu kaũntĩnĩ ĩsu. Vate kũkomeesya metho mwamũlonĩ wa President William Ruto wa ĩvindanĩ ĩla ũnaĩ ũthaithinĩ wa kũtũnga mũvea kaũntĩnĩ ya Kitui. Ala makusĩka directly na mũuo wa ũpande wa Mwingĩ North. Ũla wĩvo OCPD nĩ mũeni, na ona ndanamina mwei, ũla tũnatũaa nake anaĩ mũndũ mũthũku, na nĩnawetie mpaka naweta katika media kana nĩ ũmwe ũna collaboratea na Asomali na akosa mbesa sya Asomali. Anaĩ Mũkamba taitũ, lakini nĩwe ũmwe ũna ũtwĩkĩte thĩnanĩ. Kwoou twĩ na leadership mpya, ũla wĩvo OCS wa Ngomeni, ona ndanamina wiki ilĩ. Kwoou asu nditonya kũmailĩĩla ũndũ ona ũmwe. Helen ũla wĩ Kitui ta County Police Commander, nake anokie o mĩtũkĩ, ona regional, ona county commander nake anokie mĩtũkĩ. Kwoou team ĩla ĩvo, we have a new team of security team, na ndi na wasiwasi namo nũndũ ona DCC wa Kyuso nĩ ethĩtwe e very cooperative, ũla wĩ Sikuru OCPD nĩ mũndũ very cooperative. Ateo kwĩanana na Seneta mwolote na ODM Beth Isiengo, nĩ kana ve na vata mũnene Inspector mũnene mweũ wa volisi Japheth Koome anengane maofisa aingangĩ kaũntĩnĩ ya Kitui no kana thĩna ũũ ũthĩnĩkĩwe ya mbee na ya mũthya vyũ. Kwĩanana na Siengo, nĩ kana nzĩa syonthe nitũmĩĩtwe kũkaũvikĩĩa oyu ateo mbingĩ syasyo iisyaĩte matunda ũndũ mekwenda. Commission ya cohesion nĩmambakikisha andũ me ground, lakini ĩkũlyo yakwa kwa committee ĩno, andũ me ground pa na kũvikĩa ovu andũ maitũ bado no manathĩnw'a, no manaoawa, no manakũwa mĩsyĩ kwoo, mekoma ithekanĩ na maendee kũthĩna. Na nyie wĩtano wakwa nĩ aĩthi ma ngamĩa maumaale pyũ Kitui County, matie andũ maitũ. Mbua nĩsyambĩĩie, andũ makwenda ũvanda, na kĩla thayũ wĩ vata. Tũikwenda kwĩw'a, o na ethĩa nĩ kana, o na ethĩa nĩ mũndũ mũima, ũkũĩtwe mũsyĩ kwake na ũkũawa nũndũ wa kwĩthĩwa e kwake. Twĩmanza mũuo wa kũendeea kana wa kwĩkala, ti mũuo wa ĩvinda yĩĩ nũndũ wa drought, kana ala aĩthi ma ngamĩa makũka kũthĩny'a ene nthĩ ma Kitui. Kũu reinforcement yonthe, security agents nĩngũmeta kwa kĩthing'ĩĩsyo, onthe nĩmathee Kitui County makamanye thĩna ũsu na kũũmina kwa ĩvinda yonthe. Atongoi aingĩ ala meũtetea kwendekethw'a kwa kũseũvw'a kwa kaũnti ingĩ imbya ya Mwingĩ yĩvo, meweta kaũnti ĩĩ nĩ nene mũno na nĩyaĩle ũtilanyw'a no kana wĩthĩe maũthũkũmi ma vata ta ũsesei wa ene nthĩ, kũtumanywa kwa mũuo, ũsũvĩko na ũany'o wa malĩ ya mwene nthĩ nĩwavikĩa kwa wĩananu ekali ma Mwingĩ na maendeeo kwonekana isionĩ sya ndũanĩ. Vatonyeka 2027 tũkethĩa na kaunti ya Mwingĩ County. Ve andũ matonya kwosa ũndũ ũũ tondũ woo wa kwĩmanzĩa, kwĩyaka ĩsyĩtwa, lakini mũvango kana objective witũ nĩ kũete resources vakuvĩ na mwene nthĩ. Ndilivotia vilingi wa maũvoo kuma vaa kaunti Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Nĩ mũvea mũno mũndũ ĩ Benjamin Mwaka. Twĩ ngalĩko ĩsu, ekali ma Mandangoi, ĩla ĩ Ngomeni Mwingĩ ya ĩũlũ kauntinĩ ya Kitui, nĩmeũtũla mũtĩ silikalĩ nene kwa kwĩthĩwa na kĩkono kũthĩnĩkĩa ũsesei woo kuma kwa aĩthi ma ngamĩle ala mavithũkĩte kĩsio kĩĩ, vala mekwasya kana yu mekoma nza mbevonĩ maikĩa kũvithũkĩwa nĩ aĩthi aa. Ekali aa yu measya kana ngamĩle sya aĩthi aa o na yu syĩ o mĩũndanĩ yoo, na syana syoo nĩsyakolile kũthi sukulu kumana na kĩla meũweta ta mũtuo wa aĩthi aa kũtũĩkangya mavuti saa syonthe. Kĩĩ kĩũkaa syumwa itatũ ĩtina wa Regional Commissioner Evans Achoki kumya mwamũlo andũ ma ngamĩle onthe mevetange kĩsionĩ kĩĩ. Lina Mũsangi nũkũtũelesya. Enzi ma Mandongoi wodinĩ ya Ngomeni Mwingĩ ya ĩũlũ yu nĩmawetete manoetw'e nĩ aĩthi ma ngamĩla na ngamĩla syoo, na ala methĩĩtwe kĩsionĩ kĩĩ o na ĩtina wa mwamũlo wa Evans Achoki, komishona wa ĩlembetanĩ ya umĩlonĩ wa sua vaa Kenya, kana ngamĩle ii nivetangwe kĩsionĩ kĩĩ nthĩnĩ wa matukũ 10, yu nĩ wiki itatũ nzelu. Wamekubali ya kwamba wataondoa hizi ngamia kwa hiari yao. Watafanya nini? Wataondoa hizo ngamia. Watazisukuma. Watazisukuma hizo ngamia zitoke kwa mashamba. Na sisi tumesema ndani ya siku 10 zinazofuata, hatutaki kuona ngamia kwa mashamba. In the next 10 days, ngamia zote zitoke kwa mashamba, ziende kulisha huko mbele. In the next 10 days. Hiyo tumekubaliana. Ekali aa na ala mosũĩtwe nĩ nzika nĩmatũla mũtĩ serikali kwa kĩla maweta ta methĩĩtwe mokoma ithekanĩ kumana na mavuti kwĩthĩwa mokunwa kĩla ĩvinda kĩsionĩ kĩĩ nĩ aĩthi aa ma ngamĩla. Twĩthĩiwe tũkwenjoiwa na serikali ya OCPD. OCPD ĩyo nĩũkie kwitũ ena asikalĩ saiti wa 100, ĩndĩ eie ene nthĩ nĩmaumaalũkye ngamĩle syonthe ila syĩ mĩũndanĩ na kĩthekanĩ asyumaasye. Syamina kumaalũkw'a Mandongoi Center, aikũnie visa na alekya ngamĩa syathi, na athi ũtangaasa kũkengana na kana aĩ we mwene nĩwaumaalũkya ngamĩa 1000 na ng'ombe 2000, na nũvũngũ malĩ ĩsu yonthe ĩ mũũndanĩ kwitũ ĩendee na kũtũangĩa mĩũnda. Oyu twĩ kĩthekanĩ, na twĩ na thĩna mwingĩ mũno, nũndũ twĩkoma kĩthekanĩ, na tũũtinda kĩthekanĩ, syana siũya, syana siũsoma, o na vaiĩ kĩndũ kĩendee vaa Mandongoi. Ithyĩ ekali ma Mandongoi twekalie ta syana ndiwa. Kĩtumi nĩ kwĩthĩa ithyĩ twatw'ĩkie tũvandaa na tũũvandĩa asumalĩ nĩ kana maĩthye ngamĩla syoo. Na yu kuma syoo na kũvika ũnĩ na aũke, ithyĩ nĩtũnoie. Na ĩtina wa ũu syũvika saa 2, mũsumalĩ ũkũne vuti, Akamba monthe mothi ũkoma kĩthekanĩ, na nĩ kana makome makwĩthya ngamĩla syoo. Yu vau vai ũtethyo tũnatethw'a. Yambĩĩe kĩndũ kya mbee, sub chief na chief na DO, andũ asu nĩmo motũthookya, nĩmagĩte mbesa asumalĩnĩ na makakya, taanĩkyai na kũmũkamba kwambanga au wĩ kĩndũ, ithyĩ twĩthĩnw'e kwĩthĩa twĩ kĩndũ. Ĩngĩ nĩmaelesya kana syana syoo syĩthĩĩtwe syũthi masukulunĩ motishĩa kwosa mĩao mokonĩ ethĩa silikalĩ ndĩlikĩlaa. Kũlya silikalĩ ya kaũnti na silikalĩ nene, ethĩa nĩvatonyeka matũkwatane na andũ aa ma ngamĩla, nũndũ malea ũtũkwatana namo, ithyĩ twoosa sheria mokonĩ, na twenda kũawa tũawe, na twenda kwowa twowe, na ũla ũndũ twĩĩkwa tũiũkũlya. Tau nĩmatũla mũtĩ atongoi ma kĩũteti ma kĩsionĩ kĩĩ. Tui, silikalĩ yaitũ ndĩũmanya kana nĩtũũtethya kwĩa. Nĩkũlya ithyĩ twĩ andũ kana twĩ malaĩ? Twĩ Kenya yĩva? Rivoti ĩno ndĩvikĩe Mũsumbĩ Ruto e vala wĩ. Nũndũ ona ndikwasya ĩvikĩe Malili, tondũ Malili kuma kĩla twogaĩwe, twatonyangĩwe mũndũ, na twavũwa, na tweekwa ũla ũndũ tũkwĩkwa, twĩamwona vaa. Ona Nzũki twĩamwona vaa, na twĩsĩ twamanyuvĩaa kĩ. Nĩnamina na ndikwenda ũndũ wa mana. Na syana sitũ twĩw'e sukulu yatangaswa nĩvingiwe. Nũndũ yo silikalĩ ĩthũkũmaa wĩa mwaũ, ethĩa syana nĩtũtonya kũvingĩwa sukulu na syĩkwĩka mũtiani? Ũndũ ithyĩ twĩ Kenya ĩva syana sitũ syĩtakwĩka mũtiani? Nĩkĩ kĩtumi mĩũnda yaitũ nĩĩkĩwe? Ithyĩ kuma twala twatonyangĩwe mũndũ waitũ, twĩaya lĩu na twĩya lĩu, na asumalĩ saa syonthe mokũna mavuti. Syana syũvũtha syũlea kwĩka atĩ no. Oyu twĩ na syana syĩtolokie ũtukũ nĩ ĩvuti kĩla kĩkũniwe na twĩ na syona. Ngũripoti ya vilingi wa maũvoo kuma wodinĩ ya Ngomeni Mwingi ya ĩũlũ kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Na ĩndĩ twĩkwatya kana andũ asu maitũ nĩmeũkwata ũsũngĩo wa mathĩna asu mekũmbĩlĩte na maikwata ũsyaĩĩsya. Tũlike maũvoonĩ ma kĩsomo kavindanĩ kaa vatiele mĩthenya mĩvũthũ, amanyĩw'a ma kĩlasi kya nyanya mambĩĩsye mũtiani wa mũthya. Memba wa mbunge ya kaunti ya Kitui kuma wadinĩ ya Mũtomo Kĩbwea ĩla yĩ Kitui kya ĩtheo, David Mũnyao, nĩwambĩĩsye ndambũka masukulunĩ 40 ma mũsingi kuma wadinĩ ĩĩ kũneenany'a na amanyĩw'a ma kĩlasi kya nyanya na kũmanenga ũtethyo wa syĩndũ sya vata ila syĩkwendekana mayĩka mũtiani. Onesmus Kyalo nĩwakũsĩĩa na yu nũkũtũelesya. Amanyĩw'a ma kĩlasi kya nyanya ala mavanĩĩe kwĩkalĩla mũtiani woo wa mũthya wa KCPE kuma wodinĩ ya Mũtomo Kĩbwea Kitui kya ĩtheo kauntinĩ ya Kitui nĩmatetheka na geometrical set sya kwĩka mũtiani kuma kũla kwĩ MCA wa kĩsio kĩu David Masako. Aineena ĩvinda ya kũnyaĩĩkya seti ii kwa amanyĩw'a aa nthĩnĩ wa imwe sya sukulu ila syĩ wodinĩ ĩsu ya Mũtomo, Masako nĩwamenda amanyĩw'a aa kwĩkĩa vitii nthĩnĩ wa masomo moo no kana kwĩka nesa nthĩnĩ wa mũtiani ũla meteelete kwĩkalĩla nthĩ. Nenda kwasya syoo nĩ mũthenya mũnene kwa syana ila syĩ class 8 sya Mũtomo Kĩbwea Ward, tondũ nĩnamathie kana konthe kwĩka mũtiani wa class 8 ngamanenge geometrical set. Na ĩseso ĩsu twambĩĩa mũthenya wa ũmũnthĩ, ĩla ĩkwendeea mũvaka kyumwa kyu tũkwata kĩla sukulu kana kĩla kana kavikĩwe nĩ geometrical set ĩla naminie na kwathana. Nĩkwatya neethĩwe na ĩsilya ĩno, tondũ ĩla nĩthĩĩtwe ngũthyũũka wodinĩ yakwa, nĩnonete kwĩ asyai aingĩ methĩawa mate na ũtonyi, na noona ve na syana mbingĩ itonya ũkosa kwosa makisi maingĩ me ĩsavu nũndũ wa kũkosa geometrical set. Na nĩnavangie nayumya ta mheshimiwa woo, nasya nĩngũsupport kĩsomo. Masako easya atwaĩsye ĩseso yĩĩ kwĩanĩsya watho wake ũla wamathie ĩvinda ya kambeini kana akatetheesya amanyĩw'a ala maumĩte mĩsyĩnĩ ĩla ĩte na ũkwati, vala wathana kũendeea kũmanenge masandũkũ o tondũ wĩthĩĩtwe ayĩka kĩla mwaka kwa amanyĩw'a 10 ma mbee kuma kĩla sukulu ala meethĩwa melivoti kĩlasi kya Form 1. Syana isu syĩ class 8 ila twĩ nasyo vaa mũthenya ũmũnthĩ, kala komeki kwĩthwa namba 1 kũvika 10, kethi Form 1, kamanzie ĩsanduku ya kũthi ripoti nayo Form 1. Kĩĩ nĩthĩte ngwĩka myaka ĩna ĩtina, na syana ila nanengie sya mbee nĩsyo ikwĩka Form 4 mwakanĩ ũũ, nĩmamokela mũtiani. Na nĩ kĩndũ nĩvangĩte kũendeea nakyo, tondũ nĩsĩ syana isu syĩkolwa nĩkyo tweekie, masanduku asu namanengie. Syana ino nĩnenge geometrical set, ila ikwĩka namba isu twaweta mbaka 10, nĩngwinenge masanduku, na syĩthwa mũsyĩ ndesĩ ũkothooa geometrical set. Kwoou na syana nasyo nĩngwikũlya geometrical set ii naimyenda na kwinenge, isũvĩe, tondũ nĩyo mothi nayo Form 1, tondũ nĩmethĩawa metĩtw'e. Namo amanyĩw'a ala matetheka na ĩseso yĩĩ nĩmaelesya ũtanu woo wa kwathana nĩmeũthi kwĩka nesa nthĩnĩ wa mũtiani woo wa mũthya, nĩ kana kwĩanĩsya ndoto syoo ĩvinda yũkĩte. Boniface Jonathan from Kenze Primary School. As you can see, today we are so happy for our MCA. He had promised to give us sets and he has come. We thank you so much for your help. You have supported us and we want to tell you that we will work hard so that we can achieve our goals. I will be able to score 400 marks so that I can go to a good school. For the other pupils, I will tell you, you work so hard so that you can achieve your goals and help your parents. I'm Lee from Kito Primary School. I'd like to thank the MCA for giving us the sets. The sets will help us to do the examination. I would like to encourage the other pupils not to fear the exams. The exam, of how we have been taught, is not so hard. Namo alimũ ma masukulu aa nĩmakathie ĩtambya ya MCA ũũ kũmalilikana amanyĩw'a ĩvindanĩ yĩĩ ya mũtiani meiweta kĩĩ nĩkĩũthangaasya amanyĩw'a kwĩka nesa mbeange. Kwa masyĩtwa nĩtawa Joyce Mũtui, e mũnene wa sukulu ũno wa Mũtomo School for the Deaf. Kwa MCA waitũ nĩ mũvea mũnene nũndũ wa kũlilikana syana ii syĩthĩawa na mamutha mate mosũ kana mamutha mena mathĩna. Ti aingĩ methĩawa memalilikana, lakini we wĩthĩawa wĩyumĩtye kũtũlilikana ũthũkũminĩ waku, na nĩ mũvea mũnene. My name's Titus Zasi, the head teacher, Kito Primary School. I wish to thank the MCA for visiting us this afternoon and giving us the geometrical set for our pupils, candidates. The famine that is affecting us this time, the school is highly affected by the droughts. The pupils are just dropping, poor turning up of the pupils in classes. Parents are not able now to pay some of the school levies, exam monies, and even for those who are boarders, we need to request the county government to assist, to take part, to assist us. Strive for success. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma Mũtomo ĩla ĩ Kĩtui kya Ĩtheo kauntinĩ ya Kĩtui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Nĩ mũvea mũno Kyalo. Mwaka tũka kwaku, asyai nĩmaĩlĩte kwĩyũmbany'a kũkua mũio wa ngalama ya ndĩvi ya kĩsomo kwa amanyĩw'a moo nthĩnĩ wa myei 5 kana myei 8 yũkĩte, nĩkwĩthĩwa vayĩ na wĩkwatyo mũnene kĩnandũnĩ kya ũthũkũmi wa ayumbe kya CDF. Mũyumbe wa Matũngũlũ Stephen Mutinda Mule, ũla ũtongoesye ĩseso ya kũalyũla katiba kwĩkĩa kĩnandũ kĩĩ kĩ-mĩao, eweta kana mũtalatala ũyu no wĩsĩlaa kwa nzĩa ya kula ya mawoni na no ũtonya kũkua ĩvinda yĩasa, na kwoou asyai nĩmaĩlĩte kwĩyũmbany'a ũndũ mekwĩtha mayĩĩva ndĩvi sya kĩsomo tamu wa mbee na vatonyeka tamu wa kelĩ mwakanĩ ũsu tũendete, na ĩndĩ Mwaka nũkũtũelesya. Asyai yu nĩmeũlasimĩka kwĩyũmĩĩsya na kũkima kĩmuu kwa vakuvĩ myei ĩngĩ 5 kana 8 mbee wa kwambĩĩa kũneenea ĩngĩ maũndũ ma kũtetheka na kĩnandũ kya ũthũkũmi wa ayumbe kya CDF. Myei 2 ĩtina wa Supreme Court kwĩkya ĩtheka CDF ĩla ngũũ, yu ũalyũlo ũla wĩtialĩte wa mbunge wa NGCDF wa mwaka wa 2015 o naw'o nĩwĩkiw'e ĩtheka nĩ koti na kũtia ayumbe mate na ũndũ ũngĩ ate o kweteela nginya kavindanĩ kala mũtalatala wa kũalyũla katiba kũĩmĩa CDF kĩ-mĩao, ũla ũtongoew'e nĩ mũyumbe wa Matũngũlũ Stephen Mutinda wa Mule na mũyumbe wa Gichugu Robert Gichimu, kũua ũvye vyũ. Mwene nthĩ wa Kenya atiwa na option o ĩmwe ya mũswada ũla nĩetete mbunge wa kũamend katiba, nĩ na Mheshimiwa Gichimu. Nĩtũũsyoka koti wa appeal, twende tũkekĩa appeal ĩsu ya 2015, na tũimantha stay nĩ kana wĩse ĩthĩa nĩtwasũvĩa mwene nthĩ ũla waĩle ĩthwa eitetheka. Kĩkaũmana vyũ, kĩla mũndũ nũkwĩsomethesya mwana. Vai ngewa ya atĩ eteele CDF. Ngũlya asyai kwa ndaĩa, twĩĩka budget sya December, twĩnthe twĩsĩ kana mbesa ikaa sya CDF, ta we ĩtaĩ mũsyai, mantha ũndũ ũtũnga mwana waku sukulu. Mule eweta nzĩa ĩla ĩtialĩte no kana mwĩao ũũ kũvĩvw'a nesa, koyo nĩ ndaasa na yĩenda ũmĩĩsyo mũnene. Constitutional amendment yatembũlĩwa mbunge, ndĩamendeawa ona koma. Kwoou ĩ nzĩa nĩ ndaasa, lakini ĩtũsisya ũndũ tũũmĩkuvĩvya. Twatw'ĩka twĩthi route ĩno, the earliest ndonya kũhakikisha mwene nthĩ tũtonya ĩthwa kĩndũ kĩmũtethya nĩ mwei wa katatũ next year. Na vau vo mwĩ vo ve nzĩa. Kwoou nĩkũlya andũ maitũ mambĩĩe ĩyũmbany'a. Mambĩĩe ĩyũmbany'a. Vaa ve ingũĩ, nĩla wĩw'aa kavĩndĩ mbitũke. Woni wa ayumbe aingĩ nĩ kana kwĩkw'etheka kwa CDF nĩvatonyekana umanĩtwe na silikalĩ nene kwĩthĩwa ĩte na wendi wa kũaa mbesa ii, vala o ĩngĩ meũtũla koti sya nthĩ kwa kũtũmĩka naĩ nĩ andũ ana kũvinyĩĩa haki sya ene nthĩ ala mena ũkwati mũnini, ala mbesa ii sya CDF inamatetheesya mũno nthĩnĩ wa nzĩa kauta. Wĩkwatyo ũla mũnene twĩwĩia kũla kwĩ Ngai, nũndũ nthĩ ĩno yĩ na mathethi maingĩ ma kĩla mũthemba. Meũthetha syana sitũ, meũthetha ayũmbe, meũthetha mwene nthĩ. Na no lazima twĩnthe twĩyũmbanĩtye. Kwoou twĩnthe na wĩkwatyo mũnene kũla kwĩ Ngai, kana syĩndũ ii tũũmina nasyo. Na ithyĩ ta ayũmbe, twĩũngama na ĩvĩndĩ ya mũongo, yenda ũtũlĩka yĩtũlĩke. CDF nĩyo fund ĩla ĩthĩĩtwe yĩũtethya andũ ma Kenya na kũsomethya syana sya masikini, na yu ndyĩsĩ ithyĩ twĩsa kwĩka ata, nũndũ CDF still ĩla act ya 2015 ĩyo nĩvetangiwe. Lĩu ũla ũkwatĩkana mĩũndanĩ na kĩla kĩũkwatĩkana, mwĩthĩe nĩmweyũmbany'a nĩ kana kũĩvĩa syana fees, nũndũ yu CDF ndĩthĩawa vo January, ndĩthĩawa vo February, nũndũ process ĩno ya mbunge ya kũvĩndũa katiba nĩtonya ũvike mpaka mwei wa thanthatũ mwaka ũkĩte. Na nũseo kũtavya andũ kĩla kĩaw'o nĩ kana tũikamaie katĩ ka vandũ mena wĩkwatyo, na twavika na vu mbee wĩthĩe vai kĩndũ kĩvo. Mũyumbe wa Mwingĩ ya Ĩũlũ, Engineer Paul Nzengũ, ngalĩkonĩ yake avanĩĩe kũthakya mũtalatala mbungenĩ ya katĩ kũlasimĩthya silikalĩ ya katĩ ya President William Ruto yĩvĩae amanyĩw'a onthe ndĩvi sya fees masukulunĩ ma mũsingi, sekondalĩ na imanyĩsyonĩ sya ĩũlũ, no kana vaikethĩwe na mwanya ũũtiwa ĩtina ethĩwa CDF ĩyĩsyoka na mĩtũkĩ kana ethĩwa yĩikasyoka ĩngĩ. Mandatory education ya every, yaani kũsomethw'a kwa kĩla kana nĩ silikalĩ. Wĩthĩe yu nũndũ mbesa isu nĩsyauma kũla kwĩ ambunge. Yu twĩkĩe mwĩao wĩthĩe nĩ lasima na silikalĩ yalea ũsomethya kana ĩũsikatwe. President Ruto a make sure kana vena complete ĩla ĩtwa 100% transition from secondary to university, from primary to secondary, na akũmeet bill isu. Ndilivotia vilingi wa maũvoo kuma vaa myakonĩ ya mbunge mũsyĩ Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Nĩ mũvea mũno mũndũ wĩ Benjamin Mwaka, na yu twamba ũthyũthyo mwone vanini, na nĩtũũsyokethya na maũvoo kauta twĩthĩane. Inengo nĩ kĩvathũkany'o, na kĩnengo kya mũndũ nĩ kyake. Ũseo wa kĩnengo nĩ kana nĩ kĩndũ mũndũ ũsyawa nakyo, na ti ũndũ wosawa kĩlasinĩ. Ĩngĩ mũseo twakomana nthĩnĩ wa kĩlungu kya inengo, twĩkwatĩanĩa na mũtwaĩsya wa syathĩ na mũthekany'a. Chini, twende chini, juu kidogo, juu kidogo, twende, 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 twende. Nĩũkũvundĩasya ũtw'ĩkĩe kau. You apart from passing way, you know, andũ angĩ sio nũndũ na ingĩ mena syĩndũ ingĩ nasyo ndona kwitũmĩa. Mũndũ wĩna kĩnengo akakosa mũndũ wa ũmũkwata mbau nĩ kwa kana akalea kumĩla. Kwĩna mũrembo ũmwe ũla wĩna kĩnengo kya kwanakavya syĩndũ sya nyũmba kana interior deco. Kekĩe vau mbee alafu ĩka solo. Ũmũnthĩ tũkwatĩanĩe na producer wa mbathi before wamba ũthi sukulu. Nĩ kĩndũ weesĩ, weeka. Nĩ kĩndũ neesĩ. Nĩ kĩndũ weesĩ. Nĩ kĩndũ neesĩ. Yu nĩ sukulu yu. Mambundĩasya kĩndũ kĩla nĩsĩ. Ye nĩ ta kũconfirm kĩla nĩsĩ kana nĩ kyaw'o. Wĩ sawa. Wĩ sawa vyũ. Ithyĩ vaa Mũtongoi TV nĩtwĩyumĩtye kũkwata inengo kĩvathũkany'o kw'oko na kũsyumĩlya. Nĩ comedian na nĩ dancer na na nĩ MC. Komana na Betty Wambua kĩlungunĩ kya Inengo kĩla Wakatano kwambĩĩa saa 2:30 vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ũvanga wĩsaa ndaa, ĩndĩ ndwaaya wa kũlũme. Ũvanga nĩwĩsĩ kwĩkya misitalĩ, no wĩkye nginya ũkeyũma wĩme. Kwĩkya ndoana nĩ ũndũ ũmwe, na kũkwatya nĩ ũndũ ũngĩ. Nĩthĩtwe nĩ single myei 3, na kwĩthwa single myei 3 mũndũũme ve thĩna. Masyĩtwa nĩtawa Faith Mwende. We wĩkalĩte wĩ single? Nĩkalĩte o myei 3 nĩ single. Ndio wĩsĩ. O myei 3? Myei 3, lakini myei 3 kote mingĩ kwa mũndũũme e single. Myei 3 na nũmantha o mũndũ. Nĩmanthaa mũndũ tũtonya ũshare syĩndũ twĩ vamwe. Mũndũ genuine, mũndũ trustworthy. Aũme namo ko matawĩw'ie nĩ ũtũma fea ũkaĩwa, aka namo ko matalikĩtw'e kĩlasinĩ kya character development. Nthakame ĩsu ĩsu wĩthawa mbĩtĩsye kwota, ngetha ndinyukaa. Ngwĩtĩsye nthakame, kwani ko yĩkĩawa mindonĩ? Kana ile uye, nakola. Kwaondoka. Nĩkũlasya ũkokĩle ndĩ, kwei mbesa syakwa ii. Kwĩsa kũkwatĩthya mũndũ ũkwendete thayũnĩ kya w'o kya andũ aima nĩ ũndũ wĩ vinya mũno. Kwatĩanĩa na Peter Mũtuse wa Maũnda. Ngetha ndwaĩsa kwota baby, ĩsyĩtwa ĩla mwĩtanaa mũno mũtaanĩ, ĩndĩ twenda kũũnenga ĩvuso, tũkwetee mũndũ mũtakomana ĩngĩ maishanĩ. Kĩla Wakatano, kwambĩĩa saa 12:40 sya ĩĩ ya mawĩoo, kĩlungunĩ kya Mbenzi, wĩyone aũme mesĩ kũvĩndũa ũta na aka mesĩ kũvandũa. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mbenzi. Kauntinĩ ya Masakũ nĩ ĩmwe wa kaunti ila ikwataa mbua ya katĩkatĩ wa milimita 500 na milimita 700. Mbũsĩ mbingĩ kauntinĩ ĩno ya Masakũ syĩmbũaa kĩw'ũ ĩvinda ya mbua, na mbingĩ syasyo syusũĩte mavia na kĩthangathi. Ta kĩlomita 6 kuma mũsyĩnĩ mũnene wa Masakũ, lelũnĩ wa kũthi Wote nũkwĩthĩana na ũsĩ wa Mwania. Ũsĩ wa Mwania nĩ ũmwe katĩ wa mbũsĩ ila ikwatĩkanaa kauntinĩ ya Masakũ. Na wĩna wendeesyo wa metho, kana wĩna mavia ala me kĩvathũkany'o mũno na mavia angĩ, na maumasya atalii nthĩ sya kũasa kũka ũmona. Kĩw'ũ kya ũsĩ ũũ wa Mwania kĩtũmĩkĩte kũseũvya silanga wa Mwania. Dial *811*466# to get Psalms 119 verse 105 as your Skiza tune. Psalms chapter 119 verse 105. Your word is a light for my feet, ever shining on my way. I have made an oath and kept it, to be guided by your upright decisions. I am greatly troubled. O Lord, give me life in keeping your word. Amen. Dial *811*466# to get Psalms 119 verse 105 as your Skiza. Nĩtwasyokethya mũno mũsyaĩĩsya, na yu twĩsonga na mbee. Mũtumĩa ũmwe wĩna ũkũũ wa mbee wa myaka 90, kwa ĩsyĩtwa John Kĩmunya Mũthee kuma Kaiti nĩũendee kwĩkaĩla silikalĩ nĩ kana akwate aki yake ĩtina wa mwĩsũkũũe kũthoosya kĩtheka kĩnene kyake kĩla kĩ kũya mũsyĩnĩ wa Konza evithĩte. Kwĩanana na Mũthee, ĩla maendie kotinĩ, koti nĩwatwie kana mũthwii ũla ũnathooiwe kĩtheka kĩĩ nĩ kyake, na yu mũtumĩa ũũ asya nũkũthi kotinĩ wa appeal atũngĩe kĩtheka kyake nĩkwĩthwa nokyo wĩkwetye kũaĩa syana syake vamwe na kwĩyĩuna nthĩnĩ wa ũsee wake. Josephat Mũsyĩmi nĩwatũmbanĩsye ngewa. Mũtumĩa ũmwe wĩ na ũkũũ wa mbee wa myaka 50 kwa ĩsyĩtwa John Kĩmunya Mũthee nĩwaendeea na ũkaĩa silikalĩ nĩ kana akwate aki yake ĩtina wa mwĩsũkũũe kũthoosya kĩmanza kĩnene kya kĩtheka kĩla kĩtũe kĩ kyake kũya mũsyĩnĩ wa Konza o evithĩte. Mũtumĩa ũũ eelesya kana we ndaata kĩtheka kĩĩ kyake, yu aikaĩa silikalĩ aeke ũvenwa kĩtheka kĩĩ kyake mana. Nĩ memba wa Konza. Na nĩ memba wa Konza neteete ũpindũka kĩtheka kĩthi kĩthoosye. Nyiko ndaata kĩtheka. Na yu, ĩla nini kotinĩ kyawetwa, mũndũ ũla wekia atĩ oosya nĩ na kũta kĩtheka nĩ Mwanzya. Mwanzya nĩ mwĩsũkũũa. Na yu ĩla twasila twatw'ĩka kana Mwanzya nĩwe woosie mbesa, nyie ndyaosa mbesa. Yu ngwendaa kwona ngavana na seneta nĩ kana mandetheesye neka ũvenwa kĩtheka, mana kĩtheka keko kwoswa nũkora. Angelina Mũtukũ, ũla nĩ mwana wa John, nĩwaendeea kũweta kana kĩtheka kĩĩ kya ĩthe wake na kĩla kĩ Konza, mo manesie kwĩthĩa kana kyatewe matesĩ, yu maikaĩa mĩvĩa yonthe ĩla ĩkonetye na kĩĩ sikayonĩ sya kũĩkĩĩthya ĩthe woo nĩwatũngĩwa kĩtheka kĩĩ kyake, kĩndũ kĩla maweta kana nĩ mwĩsũkũũe wa mũtumĩa John watee na kwĩkĩa mbesa isu ngusunĩ. Konza South, Block 5, 2016, 1620. Na kĩtheka kyukyu tũnesie kwĩthĩa kyatewe, weethĩa nĩ kũtelema kũnene, kĩtheka kyatewe. Yĩla maendie kotinĩ, ĩkoani nĩyatwiwe kana ve mũthwii watewe kĩtheka kĩĩ kyake, ũndũ ũla ũtumie mũtumĩa John alasimĩka kũthi kotinĩ wa appeal sikayonĩ sya kũtũngĩwa kĩtheka kĩĩ kyake mokonĩ, na kĩla nĩkyo weekwetye kũaĩa syana syake o vamwe na kwĩtethya nthĩnĩ wa ũkũũ wake. Josephat Mũsyĩmi, Vilingi wa Maũvoo. Nĩ mũvea Mũsyĩmi, tũithi kwa Daniel. Mũvea wa kũkita na syĩko sya ũlũsani vaa Kenya, EACC, nĩwaumbũla kana nũminĩte kwĩka ũkunĩkĩli kwa syĩko 501 siũkonĩa maũndũ ma ũlũsani, vala syĩko 191 ivikĩtwe kotinĩ na kũthĩnĩkĩwa kwa kĩlungu kya myaka 3 mĩvĩtu. Ũũ waumbũlwa nĩ mwene kĩvĩla wa mũvea wa ũũ, Archbishop Eliud Wabukala, ĩtina wa kũkomana na atavany'a ma ũvoo mũseo kauntinĩ ya Masakũ. Nake Dan nũkũtũelesya. Kwĩanana na mwene kĩvĩla wa nzama ĩno ya kũthĩnĩkĩa maũndũ ma ũlũsani vaa nthĩ ya Kenya, EACC, Archbishop ũthyũmũĩe wĩa Doctor Eliud Wabukala, nĩ kana nzama ĩno kuma mwakanĩ wa 2018 nĩminĩte kũkwata na kũtũnga malĩ ya lato wa silingi mbilioni 22.8, vala waelesya kana kĩthito kyu no kĩendee. Now, the commission has also recovered and surrendered back to the public benefit approximately 22.8 billion worth of assets and unexplained wealth. It is still going on, but that kind of amount has either been taken back, if it's pieces of land, to the people, if it's money, back to the public use. We also, as a commission, we are pursuing corruptly acquired assets and unexplained wealth, approximately 33 billion, in various courts across the country. So it is an ongoing process. And we feel that about 33 billion, once that process is concluded, again will be taken back to the public for use. The commission has averted loss of approximately 32.5 billion through proactive investigations and disruption of corruption networks. Ĩngĩ Eliud ndaneena kavindanĩ kala wakomana na atongoi ma ndĩni na ene syanda kĩvathũkany'o kũmamanyĩsya ĩũlũ wa nzĩa sya kũkitana na ũlũsani, nĩwaelesya kana ene nthĩ nĩmaĩlĩte ũkũna livoti ma kũsĩa syĩko isu nĩ kenda kũĩkĩĩthya kana kĩla ũmwe nĩweethĩa mũsitalĩnĩ wa mbee kũkitana na ũlũsani na kũĩkĩĩthya kana nthĩ ya Kenya nĩyetha yĩ ngelekany'o kwa nthĩ ila ingĩ. People, because you are another stakeholder, please continue to support these initiatives in this country and highlight the issues that can help to entrench good values in society, give warnings to where corruption is taking place, so that we can all secure a nice and peaceful country. Ĩngĩ ndenda mĩvĩa kĩvathũkany'o na ĩla ya kĩsilikalĩ kũendeea na ũkwata mbau nzama ĩno ya EACC nthĩnĩ wa kĩthito kyoo kya kũkitana na ũlũsani. Ndenda o namo atongoi ma kĩsiasa nĩmatwaĩĩsya mawĩa moo vate kũlikya ũlũsani. If you look at our quarterly reports, we make reports after every 3 months, and every year we have an annual report. Look at that, go to our website, check on that, you'll find the figures of what we have recovered, eh? Now, about our mandate, each of these commissions, independent commissions, have their own mandates as stipulated in the constitution. EACC is a constitutional commission because of Article 79 of the Constitution, and pursuant to Act 2011, which establishes it. So our mandate is well catered for. And the one you are referring to has their own mandate. So it is in their mandate to do. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kĩmanyĩsyonĩ kya Machakos University, kĩla kĩ kauntinĩ ya Masakũ. Nĩtũsonga na mbee, andũ elĩ nĩmaĩkĩĩthiw'e kũtiwa nĩ thayũ na ũmwe asembwe sivitalĩnĩ wa Kiambu Level 5 kũkwata ũiiti ĩtina wa nyũmba ya ngolova itano ĩla yĩendee na kwakwa kũkomboa kũya Ruaka, kauntinĩ ya Kiambu. Aineena ĩtina wa kĩko kĩĩ, ngavana wa kaunti ya Kiambu, Doctor Kimani Wamatangi, nĩwavunzya nzama ya kũvangĩthya na kũvĩtũkĩthya myako ĩtina wa myako mingĩ kwĩthĩwa ĩyakwa na kũendeea kũomboka na kũaa andũ. Veronica Syombua nũkũtũelesya. Andũ elĩ nĩmawetwa kũtiwa nĩ thayũ na ũngĩ ũmwe kũtwawa sivitalĩnĩ wa Kiambu Level 5 kumanwa na mũtumbũko wa nyũmba kĩsionĩ kya Ruaka. So nilisikia tu mlio. So mi I thought labda kuna trailer imeanguka ama kitu kaa hiyo, kulingana na ile mlio ilikuwa hapo. So nikakuwa curious, nikatoka. Kustukia mi nimeona nyumba ndio imeanguka na imeangukia, of course, nyumba ya mathe. Nimefeel so hopeless kwa wazazi wangu venye wamenilea, wametulea, wametuonyesha mambo mzuri. So imekuwa feeling mbaya, yani singeweza kufanya anything. Niko sure ako hapo, siwezi, ni feeling nyingine sijui kama nitaisahau. Majeruhi ni mmoja na ni auntie yangu. Huyo anaishi next na pali babangu ameangukiwa. Hii nyumba imekuwa ikijengwa for long, so walikuwa wameanza, alafu ikasimama. Then wakakaakaa, wakaanza tena kuijenga. Whereby walienda mbio sana. So kila mtu akipita hapa alikuwa anaona hii nyumba inaweza anguka. So mabeshte wangu walikuwa wananiambia, "Na hii nyumba si itakuja kuangukia?" Nawaambia, "Yenyewe iko mbaya, but tuna hope tu haitaianguka." But unfortunately, ile kitu tulikuwa tunaomba tu isiwahi happen, imetugonga na kwa hivyo. We have recovered two bodies and we have confirmed that this site, there is high possibility that there is nobody else inside that rubble. Nake gavana wa Kiambu, Doctor Kimani Wamatangi, ĩtina wa kũvika vala vekĩtĩkĩte mbanga isu, nĩwaumanĩa syĩko sya aki ma nyũmba kwaka matekwatĩĩa mĩtalatala o vamwe na kũtũmĩa matirio meanu ma waki. From today henceforth, we are disbanding that task force and we are having a new team. Also, the board that was responsible, we are also disbanding it. And we will have a new team with new instructions, because, as you know, 50 years down, 50 days down the line, this has happened now twice. And we are saying, as the leadership of the county, that we must put this to a stop. It is unfortunate, it is unfair, it is not right that innocent people continue to die. Same thing happened in Kirigiti when we were there. A building collapsed and it killed people who were innocently sleeping in their house without having committed any crime. Now, the same is repeated here in Ruaka this morning, that the victims, the ones in hospital, and those that have lost their lives are people who were in their houses, sleeping in peace. You may have to incur a lot of losses when we bring down your buildings if you continue the way you're continuing. I'm sounding a serious warning to everybody who is doing construction in the county of Kiambu. Be compliant. Be compliant. Follow the law. O ĩngĩ nĩwaumya wĩtano kũla kwĩ silikalĩ kũkwatana na mĩvĩa ya waki kũmavena mavalũa ma wĩa makontrakta ala matekũatĩĩa mĩao na kwĩkĩa mathayũ ma ene nthĩ mũisyonĩ. And secondly, I want also to implore and ask the judiciary, when people run to court to seek for anticipatory bail because they think that they are going to be arrested after we have given them notices, please don't give that kind of bail or bond to somebody who has endangered the lives of other people. There is no reclaim of a lost life. Kuna anko yangu mwenye anafanyanga, anakuanga architect. So huyo alikuwa amejaribu kufuatilia fuatilia, but unfortunately walikuwa na wakishikwa, wanapelekwa ndani. The following day ndio wameanza. Sijui ana connection gani kiukubwa, yani kiuserikali. Nake County Commissioner wa Kiambu, Joshua Nkatha, nĩwaumbũla ũkunĩkĩli ta wĩkiwe ĩũlũ wa mũtumbũko wa nyũmba ĩsu na mavikĩsya livoti mũtwaĩsya wa makoani. There was an incident at Ruiru. There was another one at Kirigiti. But I can confirm that the one at Kirigiti, the investigations, as the governor has said, are complete. Actually, the file is lying with the DPP. We hope that anytime soon that we'll be given the permission to prosecute. Nĩ livoti ya vilingi wa maũvoo nĩ ta wa Veronica Syombua. Nĩ mũvea Syombua watina nesa. Tũisonga na mbee, minista wa ũseseei maũndũnĩ ma nthĩnĩ, Profesa Kithure Kindiki, easya kana makivu nĩmeonewa maovisa ma ũseseei maovisinĩ moo kwaĩlya ũthũkũmi woo kwa ene nthĩ ta maovisa ala angĩ ma silikalĩ. Aineena kavindanĩ kala watambũka ovisinĩ wa kivu kũya Mtwapa, kauntinĩ ya Kilifi, Kindiki easya kana mũvango ũũ wambĩĩw'a mweinĩ wa mbee mwakanĩ tũendete. Angelina, tũelesye. Nĩ kana kwaĩlya ũthũkũmi wa makivu vaa nthĩ ya Kenya, minista wa ũseseei wa nthĩnĩ, Profesa Kithure Kindiki, nĩwaweta kana mweinĩ wa mbee mwakanĩ ũkĩte nĩmakwambĩĩsya mũvango wa kũmanenga makivu maovisa atano ma ũseseei nthĩnĩ wa maovisi moo, kũmatetheesya maũndũnĩ ma ũseseei o vamwe na kwaĩlya ũthũkũmi woo. We are working towards reorganizing ourselves between the NGAO officers and the police to ensure, as it was before, that every chief has police officers attached to them to enable them be able to enforce law and order. At the moment, all the police are at the police station, and we are working between the police and the NGAO to make sure that we harmonize that. I am therefore directing the State Department for Interior to work towards a process of enabling every chief to have security at their disposal, to enhance security at chiefs' offices, but also to assist chiefs in enforcing law and order. Kindiki nĩwaweta kana yuyu nĩ ĩvinda ya makivu kwĩthĩawa na ũkũmũ nthĩnĩ wa ivalo syoo, vala waweta kana mũvango ũũ nũkũvikĩĩa kũmatetheesya vanene kũmũthũkũma mwene nthĩ kwa waĩlu. The decision will be made, but at the moment we believe that a chief should have at least five police officers, so that at every given time he has at his disposal, you know, a few officers who can assist him in enforcing the law. But five is a good number for a start. We are also grappling with other security challenges which are unique in nature. So this conversation will be going on, but to answer your question, perhaps five officers per chief should be the deployment, subject to the adjustments that we want to make to ensure that we also have our police deployed to critical issues of maintenance of national security. Ĩngĩ, minista ũũ nĩwaumbũla kana nĩmakwambĩĩsya walany'o wa kwĩthĩawa na charter ya ũthũkũmi nza wa maovisi moo kũtetheesya vanene ene nthĩ kũmanya ũthũkũmi ũla matonya ũkwata maovisinĩ ma Kivu na ĩvinda yĩla yaĩlĩte. Charter ĩla Kindiki waelesya kana ĩkeethĩawa yandĩkĩtwe na Kĩswaili nĩ kana ene nthĩ mavikĩĩe kũelewa. Starting 1st of December, we want to ensure that chiefs, every chief has a service charter which is prominently displayed for those who come to seek services in the office to see. The service charter should not be located inside the chief's office. It must be outside the office, and we will work with them to ensure that we provide a standardized service charter which can withstand weather and which can be displayed in an open place for wananchi to see. Ĩngĩ nĩwenda makivu mavikĩĩe kwĩthĩwa na register na ĩla ĩkavikĩĩa kũthũimwa nĩ anene moo kũmanya ũthũkũmi ũla matwesya kwĩ ene nthĩ o vamwe na masaa ala makũthũkũma na kuma maovisinĩ moo. We will also be expecting the chiefs to have service registers which can be inspected by their seniors within the ranks. The service register will record, you know, what the chief does on a daily basis, the kind of services they offer, and this will enhance accountability and openness within this service delivery point. Na ĩndĩ mwendwa mũsyaĩĩsya, twambe ũsemba ũthyũmũonĩ, nĩtũkĩte ĩngĩ na maũvoo kauta. Itambaa ii nĩsyo isova sila sofa set ũsyonaa siĩtwe kũu Nakumatt, masupermarket ene. Ĩĩ. Lakini nakwa nũndũ nakwa nĩnendaa kwĩka andũ makwa nesa. Ngĩthi kũũa isu sya andũ asu, nũkotũmĩaa makwa ma mota nũndũ nĩmendete. Nĩ mũsyĩ noonaa andũ maitilanga mboka na vangaa wĩa wa mboka nĩ wa iveti. Ĩndĩ ĩla navikie kũu, maisha mambinĩanĩsye o vandũ. Nae fix nĩyĩthĩa nĩ mbokanĩ. Na kĩla wĩa w'onthe wĩkaa nĩwendaa profit. Kwoou wĩkaa ũkacalculate o margin affordable kwa customer. Ndũkamũ exploit asembe. Na kompyuta nyo ĩno nĩvingũe cyber yakwa. Wendekaa kyaũ na kyaũ na kyaũ? Wĩa ũyũ wendaa ĩ, ũketha wĩ na yĩiko. Yĩiko ya mũthemba ĩva, yĩiko ya ngasi, ya makaa? Nyie ndũmĩaa ya makaa. Na mwatũ ũkũnengaa kĩlo 15 sya ũkĩ wa nzũkĩ. Kaka nĩ vĩtũ? Ĩĩ, mwatũ ũsu ũkũnengaa kĩlo 15. Nũ ũseũvĩtw'e na kĩlo 15? Kĩlo 15. Isu nĩ kwa ĩtina wa myei ĩana? Myei ĩtatũ. Wĩa nĩ wĩa vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtawa Steven Mwema. Studio tũneenanĩsye maũndũ ma viasala. Twĩthĩane. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana, nĩ mũnene, eana kĩembe, na mũndũũme maybe eana o toothpick, eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla Wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ona ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakooa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ namba kwĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekyu ĩtende ya nsou. Ĩtonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa va? Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩmausũĩsya. Nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe ena kwake. Atikoke. Atikoke. Dial *811*464# to get Proverbs 3 verse 5 as your Skiza tune. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways submit to him, and he will make all your paths straight. Do not be wise in your own eyes. Fear the Lord and shun evil. This will bring health to your body and nourishment to your bones. Amen. Dial *811*464# to get Proverbs 3 verse 5 as your Skiza. Nĩtwasyokethya mwenda mũsyaĩĩsya. Aĩmi kuma Kangundo measya kana ona kũtw'ĩka silikalĩ nĩtheetye ngalama ya mbolea, yu meona thĩna wa kũlika ũĩminĩ kumana na thooa wa mbeũ kwĩthĩwa wĩ ĩũlũ mũno. Kavindanĩ kau nĩmeũkũlya silikalĩ kũkwata mbau maũndũ ma ũĩmi isionĩ ila syĩkwataw'a kwĩtha nĩma ĩtonya kuma nesa na kũseũvya mathooa ma syĩndũ ila makethaa mũũndanĩ kumana na mathooa aa kwĩthĩwa methĩĩtwe mayanangĩka mũno. Na ĩndĩ Boni Mũtĩsya nũkũtũelesya. Mavinda maingĩ na mũno ĩvindanĩ kwĩ na mbua ene nthĩ isionĩ kĩvathũkany'o na mũno ĩlembetanĩ ya Ũkamba nĩmatonyanĩlaa mĩũndanĩ yoo na kwambĩĩa maũndũ ma ũĩmi. Na ũngĩ kũolanga mathĩna ala mamekũmbĩlaa na ĩngĩ kwaĩlangya maũndũ moo ma kĩũkwati. Ĩndĩ yu maũndũ nĩmaendee na kũalyũka na nĩmakũendeea na ũvĩngĩĩsĩka, o na kwĩthĩwa silikalĩ ĩendee na kũete matambya ma matukũ ala matonya kũtetheesya aĩmi nthĩnĩ wa maũndũ ma nĩma ve na thĩna mũnene ũla ũkwenda mũno silikalĩ kũtũnga vinya na kũkĩlya ene nthĩ kana aĩmi ala ma ũkwati mũnini nĩmaendee na ũvinyĩĩka. Kya mbee kĩmwe ala aĩmi aa mekũelesya nĩ kana o na kwĩthĩwa mekĩaa kĩthito na kũkwata kĩndũ matonya ũthoosya masokonĩ, nĩ kana mathooa ala makwataa masokonĩ maivikĩa na ũtethya mawendi moo. Kana ĩngĩ o na ngetha yoo ya syĩndũ imwe ta mbaa matunda ikavikĩa na kwanangĩkĩa mĩũndanĩ nĩ kũkosa kũndũ kwa ũthoosya. Na mate na kũndũ kwa ũthoosya, kĩĩ kĩkavikĩa na ũtũnga maũndũ moo na ĩtina kana kũete wasyo mũnene o na kũvikĩa namo mo kũkosa maũndũ ma kwĩka. Twĩ na mavakato kũu mĩũndanĩ. Tĩthooeawa mana, o na ũkathi yu wosany'a ngitĩ syaĩe syamina. Nĩtaaĩwe tĩthooesya va? Nĩw'o tanoie. Tĩikũlya yu tĩĩkana ata na mavakato aa. Kaawa taw'o nĩw'o atũnengae mbesa, tĩina kĩndũ, tĩthĩnĩie kũu mbee weethĩa tĩũmanya ũndũ tĩkwĩka. Nĩtĩkwie nĩ nzaa. Mũtu nĩwambatie. Syana niekie sukulu nũndũ wa nzaa. O na iendaa sukulu. Wa katĩkatĩ nũthĩnĩe kũu mũno. Tĩenda mwatonye silikalĩ ĩla yĩvo ĩtonye ũmanthĩa mũika witũ wĩa, nĩ kana wĩse ĩthĩa kĩla mũndũ nũkwĩw'a mwĩanĩe. O naitũ asyai twĩ vaa ũkesa ĩthĩa mũika ũithũkũma, tũi na mathĩna maingĩ. Mavinda maingĩ mavĩtu, ene nthĩ na mũno ngwatanĩonĩ sya aĩmi, na mũno aĩmi ma kaawa ala me isionĩ kĩvathũkany'o sya kaũntĩ ya Masakũ nĩmethĩĩtwe maiteta ũtongoi mũthũku na kũvĩngĩĩsa ngwatanĩo syoo sya maũndũ ma kĩnĩma, na vate matambya mavikĩa na ũsu maũmatethya, na ũndũ ũla ũendee na ũsyaĩĩw'a kwa ĩlungu yĩasa, na aĩmi namo kũendeea na ũtũmĩa ĩvinda yingĩ mate na ũndũ wa kwĩka. Na ũndũ ũmwe mbee, curriculum ya kĩsomo yĩ ĩũlũ mũno, na mathĩna ala twĩ namo kuma ĩla twatee kaawa last year, na yu twĩ this year 2022, na syana sitũ nĩenda ũsoma. Kwoou twĩ na challenges mbingĩ sya mbesa. Na nĩtweethĩiwe twĩ na thĩna wa nũndũ wa kwĩthwa tũyaaĩvwa mbesa sitũ kũya twatwaie kaawa mwei wa thanthatũ. Mathooa ma ngetha syoo maendee na ũnyiva kana ũtheea nthĩ o kĩla ĩvinda. Yu metho ma aĩmi namo matũmĩtwe kwĩ ũtongoi mweũ kwĩsĩla mĩvĩanĩ kĩvathũkany'o na mũno mũno mũvĩanĩ wa ũĩmi kũmaĩlĩlya ũkwati woo kwĩsĩla ngetha ĩla methĩĩtwe maikwata, na kũmavetana na mbuloka ila syendee na ũlulutĩkya kana kwananga nĩma yoo. Na tũinewa andũ ala me na mbesa nĩ kana tũmanengane kwa silikalĩ nĩ kana tũĩvwe mbesa. Nũndũ me thaũ, na nĩmavetie kaawa matwaa kũndũ kũngĩ. Na nũndũ maĩ nzama, nĩ nzama yaĩ vo, ĩla yaĩ ya mbĩtũ. Kwoou nũndũ maanie mbesa na mathi makova mbesa na nyũmba ya Masakũ. Na nĩ mũĩmi wa Mũng'ala Factory. Na nĩtwĩthĩĩtwe na thĩna mũno wa, nĩtwĩthaa na mathĩna o kĩvathũkangany'o ũkesa ĩthĩa yu ũĩmi wa kaawa nĩwatheeie nthĩ mũno. Na kĩla ngwenda ũtavya aĩmi ma Mũng'ala, nĩtwĩkĩe vitii kũĩma kaawa, na tũyĩthĩwa na ngwatanĩo, na talea ĩthaa ngwatanĩo, tũiketha na ũĩmi mũseo. Nĩtwenda ũmantha kĩlasi kya A, tũienda kĩlasi kya C, twĩenda A, B, nĩ kenda wĩthĩe quality ya kaawa nĩyambata, na tũyumya siasa ũĩminĩ wa kaawa, nĩ kenda ĩvinda yĩngĩ tũkwate mbesa itonya kũtany'a kĩla mũĩmi. Na tũiĩma twĩ na mũamba na ngwatanĩo, nũndũ vate mũamba, vai kĩndũ kĩtonya kũendeea. Nzeve nayo yĩendee kũalyũka na mbua kũnyiva isionĩ mbingĩ, na yu ĩvindanĩ yĩla ene nthĩ maĩle kwĩthĩwa maiketha kĩw'ũ ĩvindanĩ yĩĩ ya mbua, thĩna mũnene no ũendee na ũmakũnũĩa metho na kwĩthĩwa kwĩ nthongo syaminanie na kwoneka isionĩ kĩvathũkany'o, ĩndĩ mataĩsa ũvikĩa na ũkwata ũtethyo kana ũndũ ũla matonya ũvikĩa na ũkwata kĩw'ũ isionĩ syoo. Na silanga ũsu ũkavukũwa, kana tĩitonyewa borehole kana ithima, tĩkwatya mũno na itũtetheesya mũno, nũndũ kĩw'ũ nĩkyathimiwe o na vau sekondalĩ, kĩw'ũ nĩkyathimiwe o na vaa mbee. Kwoou kĩla vandũ vonthe nĩvathimĩtwe kĩw'ũ na kĩw'ũ kĩkoneka. Kĩla tĩtaaĩka nĩ kwona andũ maũtũtonyea i borehole kana ithima isu sya kũtũtetheesya na kĩw'ũ. Kuma vaa kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Tũisonga na mbee, ngusanĩsyo no siendee kumĩla kũya ũtũinĩ wa kwa Noti, Mĩkanjũnĩ sub-county ya Jomvu, ĩtina wa ũmwe wa ekali ma kĩsio kĩĩ kũwetekana kũvinga nzĩa kĩsionĩ kĩĩ. Kwĩanana na ekali ma kĩsio kĩĩ, ene nthĩ mbee wa 300 nĩmeũlasimĩka kwĩmanthĩa nzĩa sya kwĩsĩla kũthi maũndũnĩ moo, vala ũla ũkũwetekana ta ũvingĩte nzĩa ũkwasya vai lelũ wĩsĩlĩte kĩsionĩ kyake. Na ĩndĩ Angelina Muse nũsyaisye na asyaisye ngewa. Shida tulionayo ni hii barabara ambayo tunatumia kila wakati na imezibwa. Sababu ya kuzibwa muhimu hatujui ni nini. Hatujapata kuarifiwa kwamba shida ilikuwa ni nini ili tuweze kupata njia imezibwa, na saa hii shughuli yoyote, nyumba zilikuwa inajengwa huku chini twaitegemea, imefungwa. Shughuli zote zimesimama. Tunaomba wahusika watusaidie kupata hii barabara, na iwapo kuna mazungumzo zaidi, ije baada barabara ikishapatikana. Ndio tunaomba serikali, tunaomba gavana, tunaomba naibu gavana watusaidie kupata hii barabara, maana maofisi zote za serikali tumezunguka, tunaambiwa haieleweki shida ni nini, hatujui shida ni nini kwa kifupi. Tuwaomba serikali tusaidie tupate hii barabara tena. Sisi sote ni majirani. Hatuwezi jua chenye kinaendelea, manake sisi tunahitaji barabara huko chini. Kitu chochote, hata nyumba ikichomeka, hatuwezi jua sisi tutasaidika vipi. Mgonjwa akishikwa na ugonjwa, lazima tuwe tutapata barabara, tusaidie mgonjwa. Hatupati, hapa mahali pamefungwa, watoto wanapata shida, sisi wananchi pia tunapata shida, na hatujaelezewa ni shida gani yenye iko. Tafadhalini, tunaomba tupate mwelekeo wa kutusaidia kwa hii njia. Tupate, kama kuna vita, sisi hatujajua vita, wanakijiji wa kwa Wanje, wanakijiji wa Moroto, hatujaitishwa. Tungewekewa mkutano tukaambiwa hapa kuna vita, hatujawekewa mkutano. Kwa hivyo tunaomba maofisi yote wenye wamezunguka mpaka saa hii, sisi wengine hatujajua, tumejua saa hii kwamba wenzetu wanazunguka. Sisi tumeona njia imefungwa, hatujui kuna nini, hatuwezi tukapita mpaka Vitoto. Saa hii tunataka sisi tupate usaidizi, hata kama ni kwa gavana, ni wapi, tujue ni kitu gani kinaendelea. Asante. Sisi barabara imekuwa ikitumika wanafunzi wetu wakiwa wanakuja shuleni. Hivi tunaenda kufanya mtihani, tujui watakuwa wanapitia njia gani wakileta mtihani huko. Asante. Nimekuwa hapa Jomvu, Mikanjuni, Moroto kutoka 1992. Wakati mimi nikija hapa, huku kote kulikuwa hakuna nyumba na ni mwitu mtupu. Hawa wote ma complainant, wote hawa ni wamenipata mimi hapa. Hii ni ploti yangu, hii ni nyumba yangu, hii ni nyumba yangu, ile kule ni nyumba yangu, hii hapa ni nyumba yangu. Wamekuja nikawapokea mimi kama majirani. Kitu cha kushangaza, kuwawacha wapite hapa wende hivi, imekuwa ni lazima nitoe njia ya gari. Mpaka katika hali ya kunizuia katika ujenzi wangu nisijenge. Andĩki ma maũvoo mbee wa 1,000 mewetekana kwĩthĩwa matiĩtwe nĩ thayũ ĩlembetanĩ ya Africa ya umĩlonĩ wa sua kumana na kũvithũkĩwa kavindanĩ kala meũmantha maũvoo, ũsesei wĩwetwa kwĩthĩwa wĩ thĩna mũnene kwoo. Ũũ nĩ kwĩanana na Professor Hubert, director wa ĩkundi ya UNESCO ĩlembetanĩ ya Africa ya umĩlonĩ wa sua, vala wenda mĩvĩa ya ũsesei wa volisi kũĩkĩĩthya kana andĩki ma maũvoo nĩmakwata ũsesei kavindanĩ kala maendee na wĩa woo. Basi wamenifanya hata sijapiga kazi. Well, this is exactly what this training is about. That is to make police and law enforcement officers and security forces understand that there is a role to be played by the media, by the journalists, and that there is a basic concept of universal access to information, which is a right of the general public, and where the journalists play an important role. So that right must be exercised, and it needs to be clear, and therefore we need to discuss that this week, that security forces and police officers have a role to play in providing that access for journalists. Let us reflect on the situation today. We know that journalists are much under threat. They face threat in exercising their day-to-day work. I just reported in the opening that over the last 10 years, we have seen almost 1,000 journalists killed in action while doing their job, and their job being merely to investigate and report on situations, on issues. Almost 1,000 journalists killed. What is even more of concern is the impunity issue. We see that so far, in the last 10 years, only 13% of these cases had been investigated and someone has been convicted. That means 87% of the cases remain unresolved. Tũsonga na mbee, minista maũndũnĩ ma Labour Florence Bore ũmũnthĩ nĩwavingũa ĩseso ya kũnengane kadi sya matukũ aa kana digital cards sya kũtetheesya ala me na mamutha me mwanya kũkwata ũthũkũmi mwaĩlu kuma kũla kwĩ silikalĩ, na mũno mũno ala meyandĩkĩthĩtye nzamanĩ ya ala me na mamutha me mwanya vaa Kenya. Florence easya kana kadi sya vu ĩtina inaĩ na akengani aingĩ, vala amwe manakenganaa me na mamutha me mwanya. Ayasya kana nũkũĩkĩĩthya mwamũlo nĩwavĩtũkĩthw'a kũĩkĩĩthya mathĩna maingĩ ma ala methĩawa na mamutha me mwanya nĩmathĩnĩkĩwa. Haya, one, two, three, four, five. Yeah. Haya, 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 sherehe, sherehe, tushangilie. Tushangilie. I have officially launched the disability card. Haya, thank you, DJ. Ĩndĩ tũiminũkĩlya atandĩthya sokonĩ wa Ruiru, kaũntĩnĩ ya Kiambu, nĩmakũlya ngavana Kimani Wamatangi alikĩlĩĩle na kũmanenga soko ũla maĩlĩte kwĩthĩwa maitwaĩĩsya maũtandĩthya moo, vala mekwasya kana amwe moo nĩmavetangĩiwe sokonĩ ũũ. Wale wanauza malimali na nguo na wale watu wanauza chakula. Tulituma watu wetu 20, lakini watu ya nje walituma watu 52. Tukashindwa, kwani Wamatangi anatufichia white. Juu sisi alituambia tuende watu 20 na hao wameenda wengi. Sasa sisi tunashindwa. Hii nyumba ilijengwa ni pesa ya serikali ya World Bank. Hatujakataa kuuzia. Juu hii, hata saa hii mkienda huko ndani, kuna space. Hawa watu wa nje wametoka ndani, wameenda huko nje. Sisi tutauzia nani? Hapa kwa hii soko, kuna wengine wamepata mpaka kansa. Hata kuna mwingine sasa saa hii ametuacha juu ya hii kazi. Ako na loan, anapelekwa ni loan, hakuna kitu anafanya. Tumechoka na kudanganywa na Wamatangi. Kwa nini anatudanganya? Nini Wamatangi anatudanganya? Alikuja akatuambia soko ilijengwa kama mochari. Na alikuwa seneta ikijengwa. Alikuwa soko ikijengwa. Kwa nini hakurekebisha? Mimi ni single mother, na ndio huyu mtoto ako karibu kutoka. Akuje atusaidie. Kama ni mochari ibomolewe, tuende huko sisi wote nje. Mimi ni muuzaji wa soko ya hii ya Ruiru. Soko tulijengewa soko hii mpya. Na ile ingine ikajengewa pia tukawekewa mabati. Na sisi wote tukatoshea, tukapelekwa ndani, tukatoshea sisi wote. Hakukuwa na watu wa nje, hakukuwa na mashako, lakini tulitoshea huku ndani. Sasa, na wakati huo, gavana alikuwa senator, na watu wote walitoshea. Inakuwaje sasa watu wasitoshee ndani na tulikuwa tumetoshea ndani? Na amekuwa gavana. Wakati ilikuwa senator, tulikuwa tumetoshea ndani. Kwa nini saa hii hatujatoshea ndani? Sisi gavana alikuwa hapa juzi. Siku ingine akakuja akazurura. Soko mpya iko na vibanda hazina watu. Watu walihama wakaenda nje. Wengine wa kule ndani wakaenda nje. Sasa gavana tunataka aturudishie watu wakuwe ndani wote. Tutatoshea. Kama si hivyo, kama amesema hii ni moshari, si tunatoka nje sisi wote. Tunatoka nje. Kesho tuko nje. Na ĩndĩ mwene mũsyaĩĩsya, ngewa ĩsu ya kuma Kiambu kwa ngavana Wamatangi nĩyo yatwete mũthya wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 1:30. Nĩtawa Stephen Mwema, no mwene Sharon Ndinda nĩwonangeleelya maũvoo kwa nzĩa ya meko, na yu twamba kumaala na twavika saa 3:30 nĩtũkũka ĩngĩ.